Chyeju kaba sai yawng hpe, a lu ai jahpawt manap rai u ga ngu nna hkalum la law. Nye ya, ndai lamang gaw, ndai kaw masha 30 jan gaw rai sai la i shara wa. Sha law ai, n law ai, ndai hpe anhte, dai hpe nau wa n yu timung, anhte bai mara shaloi mung yu na re ai. Rai timung, ndai gaw anhte yawng a matu yaw shada ai lam kaja re majaw, ya ginwang shagu de na mu na kyit hkai page ni hte mung an shara matut sa wa na ga ai ngu i, anhte a jahpawt shagu na, bat shagu na link hpe dai ginwang mu na kyit hkai link de mung sa wa na ya, an shara dai myit na re ngu. Rai yang gaw, dai hpawt tsun na lam gaw, shawng de tsun ai ya, shawng de ngu gaw ndai lamang kaw e tsun ngut sai lam ni nkau mi lawm ai rai timung, dai hpe e dai hpawt gaw loi mi, ndai hpaji masa hku, Karai hpaji masa hku kalang mi bai maram dinglik ai lam re ai i. Ya, nkau mi gaw shanhpyi laika tsun jang e, grai tsang ai i, Facebook hkan e, ka ai ni pyi nga ya dai shanhpyi laika, dai ya KBC de bai woi dek lek na lu nga ai ni pyi naw nga ai hku rai nga i. Rai timung, ndai gaw anhte galaw ra ai lam re ai, anhte a makam hte nhtan shai ai lam n nga ai hku anhte manu dan ai anhte lam ni hpe bai la lang nna chyu sha, anhte dai ni na KBC a team mana maka hkyik ai i, dai ya na team gaw, dai hpe myit na nga jang gaw, mi na de anhte sa ra ai ngu ai. Mi na de n sa ai sha gaw, anhte gara hku mung amyu mungdan gaw, gaw na n loi ai, n mai ai ngu hku nga, theoretically i, dai majaw re ngu ya dai hpawt na hpe bai anhte yu ga i. Ndai gaw shawoi na ga baw hte maren, bat lapran, ganghkau, Karai masa sharin bawngban hpawng, shanhpyi laika, missionary theology hte Kachin myu sha ruti maka. Ya ndai kaw gaw, ndai myu sha ruti maka ngu gaw, ngai gale ai, ngai lang ai ga re ngu, ndai hpe ngai gaw national identity ngu ai, dai hku gale ai re i, myu sha ruti maka. Dai amat lat hkana maka sha ngu yang, lachyum n shawm ai hku rai i, dai majaw myu sha ruti maka ngu ai, ndai hku ngai gale lang ai re ga ndai hpe, ai, national identity English hku nga yang gaw i dai hpe tsun ai ga re. Yang gaw dai hpawt na gaw, anhte Kachin theology ra ai ngu ai lachyum madung gaw, Hkristan makam Kachin a ruti ruhpang maka ni hte prat ningnan Wunpawng myu sha ruti maka hpe gaw gap shangang nkawp maka matsing sumting na lit a matu tsun ai lam rai nga ai. Anhte Kachin theology ngu hpa majaw ra, Hkristan theology hte n ram ai i? Dai rai nga ga san i, ya nkau mi gaw Hkristan theology hte sha asak hkrung na shakut ai. Mungkan ga na Hkristan ni law malawng, rai tim anhte gaw, anhte a amyu sha maka gaw gap na matu, nawku hpung ni amyu sha lam hta gaw gap lawm na matu gaw, Hkristan theology hte sha n mai byin ai ngu, ya hte na bat gaw e, Hkristan theology ngu laksan gaw n nga ai, shi gaw yawng culture i, cultural elements gaw e, shi gaw bai wa tu ai re majaw, ngu ai i, dai majaw Hkristan theology ngu laksan nga ai zawn nawn timung nga gaw nga ai i, ndai htunghking nga pra maka yawng hpe shingkawt kau ai theology, dai hku na gaw anhte sharin wa ai. Rai timung, kaja wa gaw, dai ni anhte Kachin theology ra ai, Karai masa hpaji magam dap ngu ai, byin wa ai a shingdu labau kaw gaw, ya, bungli madung ni hpe yu ai shaloi mung, ka da ai hpe yu ai shaloi mung, dai de sa wa hku. Dai majaw, hpa majaw ra, Hkristan theology langai hte sha n ram ai sha, Kachin Hkristan theology i, Wunpawng sha ni i, anhte myu sha Hkristan dai ra ai re majaw, dai ni gaw, Kachin theology kadun ai hku gaw i, hkrak gaw Kachin Hkristan theology, dai hku mung tsun mai hku rai nga, anhte tsun jang i. Dai hpa majaw ra ngu ndai lit hpe mung, anhte dum ra hku rai nga i. Hkristan makam hte Kachin a ru di ru hpang maka ni hte prat ningnan Wunpawng myu sha ru di, prat ningnan ngu gaw ya ndai daw na i, modern i, ndai hpe tsun ga re. Dai hku tsun ai shaloi Hkristan n tai yang mung, anhte myu ni a matu n loi ai zawn, Hkristan makam langai hte sha mung, Kachin a myu sha ru di maka hpe n shakreng lu ai, ngu ai lachyum re i. Hkristan n tai tim ram ai zawn nga ni langai lahkawng naw nga ai i ya, dai hku gaw bai n mai ai hku rai nga, ngai mu mada i. Anhte gaw Hkristan n tai yang gaw n loi ai, Yesu hpe n hkap la yang gaw n loi ai i, anhte kaning rai na re n chye ai. Rai timung, Hkristan tai wa ai shaloi mung, mi na maka ni n ra ai zawn rai sa nga jang gaw, Hkristan makam langai hte sha mung bai n ram re hku, anhte na. Dai majaw gaw, lahkawng yan pawng nhtawm e, anhte amyu a lam i Kachin theology hpe gaw gap ra ai ngu gaw, dai de sa wa ga re i. Dai de sa na matu, Hkristan makam hte anhte a maka hpe gara hku bai mahkri jashawn na ngu ai gaw, Kachin theology a yaw shada ai amu madung rai nga ai, ndai gaw amu madung i. Hkristan makam hte anhte a mi na kaja ai htung lai ni hpe gara hku jahku jahkau nna, shan hpe gara hku n-gun shatai na ngu ai i, ndai gaw amu madung re i. Dai hku re majaw, Kachin amyu sha ni a amyu sha maka ningnan hte ninggam hpe asan sha ginhka mu na ahkyak ai i, ninggam hpe i. Dai hku galaw na matu, Hkristan sasana ni a shakut shaja ai lam shanhte shadu da ai ninggam, anhte bai matut hkawm ra ai ninggam ni hpe asan apra garan ginhka mu ra ai i. Nkau mi gaw Hkristan sasana ni galaw ai ram sai nga maw, ya hkan mung anhte tsun ai. I, shanhte yawng galaw sai re majaw, anhte hpa n jat ra ai, nga nna tsun ai ni mung nga ai. Nkau mi gaw anhte hkrai san i, mani mani she kabaw pru wa ai zawn, anhte hpang yang, anhte mi na de pyi n sa, Hkristan makam pyi n ra ai, ngu ai zawn re hku nna bai myit ai ni mung nga ai. Rai tim, ndai hku n re sha, ninggam hte ninggam i anhte gara hku sa ra ngu hpe mung, asan sha shawng mu ra hku rai nga i. Manghkang nga yang mung, manghkang hpe shawng mu ra ai la i. Manghkang hpe n mu jang, hparan na gaw yak ai i. Lam pat taw nga yang, hpa majaw pat ai, gara maga hku pat ai, kadai pat ai i. Ndai hpe chye jang gaw, hpaw la na mahkrun mung tam mai na rai nga i. Ndai bat na lamang hta dai lam a matu hkyen lajang ai ninggam madang hku chyawm hkaja yu ga i, grai shung ai hku gaw anhte n rai na re, ninggam nnan i, ndai basic madang hku. Dai hku galaw ai shaloi, Hkristan tai sai Kachin ni a naw dum hprut kau nga ai amyu sha lit hpe mung bai mu lu na rai nga ga ai i, anhte gara kaw naw shakut jat ra ai ngu ni hpe ndai hpawt i. Shan Hpyi laika hte missionary theology gaw Kachin myu sha ru di maka a matu kaning re ai Karai masa lachyum ni jaw ya nga ai kun, ngu hpe anhte i matut yu na. Dai shaloi e ndai gaw, dai hku yu ai shaloi, ndai English hku gaw Kachinness ngu yang gaw, loi mi gaw grau i, gade a matu mung ara n byin ai la i. Kachin nation na identity ngu ai hta, Kachinness, shing n rai yang, Kachin myu sha ru di maka hpe Karai masa ningmu hku ninggam masum garan da hku re i, ngai gaw ninggam masum garan da, amyu tai ai ninggam masum. Amyu tai ai ninggam masum ngu gaw, ya, loi hkring gaw sang lang na re ai, ninggam langai hta gaw, nat jaw prat hta i, Hkristan garai n tai ten, dai gaw ninggam langai. Ninggam lahkawng gaw Hkristan tai nna, anhte lam shagu hta, mi na hta gaw grai rawt jat wa ai i, dai gaw ninggam lahkawng i. Ninggam masum hta gaw, dai ni ndai prat de anhte bai mu ai i. Ndai ninggam lahkawng hte sha mung, loi mi naw ra ra re i, Karai masa hku gaw, Hkristan sha tai hte n ngut ai, anhte Karai masa lam hku. Hpa majaw Hkristan tai ai ten hta anhte gaw mi na anhte a htung lai maka kumla mahkra hpe n lu kabai ai rai timung, myit masin chye na hkam la hku na gaw, nat hte seng ai re yawng hpe anhte kabai ra ai ngu ai hku, ndai doctrine gaw anhte kaba wa ai i. Dai majaw gaw, dai hku rai jang gaw, anhte wora de bai sa na matu mung yak yak i, nkau mi lagu lagim rai nna galaw ra ai zawn re ni du hkra i. Dai Dai majaw gaw, ndai hpe anhte asan sha i, ningkam masum hta gaw, anhte dai de bai sa ra hku rai nga i. Rai jang gaw, dai hpawt gaw, ningkam langai hte lahkawng hpe grau madung dat nna, tsun na re i, ningkam masum taw gaw, hpang e ga baw langai bai i, ya dai hpawt gaw, de a matu gaw ga nhpaw daram sha tsun na re ngu. Nat jaw prat, Karai Kasang a amyu tai ai ningkam langai i, nat jaw prat hta. Dai ya hte hkan tsun sai i, ndai gaw ningnan n re. Nat naw jaw nga tim anhte Karai Kasang hpe chye ai. Ndai Karai Kasang gaw nat jaw htung a kata kaw mung bungli galaw ai, nat jaw htung a shinggan e mung bungli galaw ai, dai hpe anhte amyu ni, ji wa ni kam lai mu. Rai tim, dai ni na myi hte yu ai lam rai nga ya tsun ai lam ni i, moi na shanhte gaw anhte dai hku kam ga ai ngu nna gaw n tsun hkawm na re i. Rai tim, moi na hpe dai ni na Karai masa myi hte bai yu ai i, re ngu. Dai gaw ya tsun ai, nat hpe jaw jau tim, Karai Kasang nga ai hpe chye ai, dai majaw dai ni Karai masa hku yu yang, moi ningnan kaw na, nan anhte amyu gaw Karai Kasang a amyu re. Dai hta grau ahkyak ai gaw, shinggyim masha hku nga ai anhte amyu ni, yu yang gaw karing karang e, matsat shabat, abaw shanaw, hka n chye shin, wa n chye htu, kyep din n chye din, grai manam ai nga i. Rai timung, maga mi de, shinggyim masha hku naw anhte nga ai i, masha shan n sha ai, n mai galaw ai ngu ai shinggyim tara ni hte nga ai, dusat madang de anhte n yu mat ai. Ndai gaw anhte manu rai nga i, moi prat hta i. Hpa mi rai rai, ndai ni gaw moi ya mung gaw tsun sai. Dusat madang de anhte n yu ai. Ndai gaw anhte manu rai nga i. N mai masu ai lam ni anhte chye ai, myit san seng ra ai lam anhte chye ai. Sasana ni, maigan ni anhte hpe grai tsai ai nga. Rai tim, shanhte nan mung manam daw ai lam hta grai ram ma ai nga i. Anhte hpe tsai jang gaw manam gaw n daw na rai nga i, shachyut kau na rai nga i, shingrai kahtam sha wa na rai nga i, tsai ai nga jang. Rai tim, shanhte tsun, ya hte tsun ai hte maren, shanhte tsun ai tsai ai hte, anhte a definition hte shanhte definition gaw, shai ai lam rai nga i. Shanhte gaw nam de nga jang gaw tsai ai ngu le i. Laika n chye, hka n chye shin jang gaw tsai ai ngu na. Rai tim, anhte tsai ai ngu gaw, masha hpe, ndai, masha hpe jam jau chye jaw ai i, ndai andiye jaw jang hte, dai gaw tsai ai rai nga i, masha myit n rawng jang hte tsai ai. Rai tim, anhte masha myit naw rawng lai wa ai i, dai gaw, nambat lahkawng gaw anhte manu rai sa. Rai timung, shinggyim nga pra madang hku gaw, nam maling kaw sha nga ai i, laika n lu ai, dam lata ai ningmu n nga ai, rawt jat galu kaba na lam yak ai i, ndai gaw shawng na anhte ninggam langai gaw amyu tai ai lam i, rai nga i, ngai dai hku maram ai hku re i. Hkristan prat, Karai Kasang a amyu tai ai ninggam lahkawng. Mi na sha gaw re ya anhte ninggam lahkawng de rai sai. Hkristan prat i, ninggam lahkawng hta, Hkristan prat hta anhte a Kachin myu sha maga gaw ninggam lahkawng hku ngu na madang de tsaw lung wa sai i. Dai gaw nam maling kaw na pa layang de du ai, ndai ni ya hte matsun sai. Salu salat arang bang nna shakut shaja sha ai kaw na, bawnu arang hpe jai lang nna, asak hkrung na de anhte hkawt sit chyinghka hpaw wa ai i. Anhte yawng chyawm gaw n re ai, atim masa hku la i. Dai ni du hkra anhte n-gun lagaw shaja hpun maling kran nna hkyen lu hkyen sa kan bau ai naw nga ai la i. Rai timung, chyinghka gaw anhte hpaw taw nga ai. Sa ai ni gaw sa sai i, maigan mungdan de sahte kum mi, ya hpang e shata ga lung ai ni mung lawm na la i. Anhte chyinghka gaw hpaw taw nga sai i. Amyu sha maga a matu ahkyak ai amyu sha mying i, Kachin ngu ai kata gaw amyu langai hku nga wa sai, ndai mung grai ahkyak ai hku rai nga i. Ndai mi kaw na mung nga ai la i, mi kaw na mung Kachin ngu nga na, anhte Kala mung na ni hpe Singphaw nga, Mawa de na ni hpe Jingphaw su nga i, anhte nang Myen mung e nga ya dai ni Myen mung ngu ai ni hpe, Kahkyen laika hkan ka gaw Kahkyen nga ka ai, Kachen nga ka ai i, Tinghpaw nga nga ai nga i, Kachin nga mung shi na shi nga gaw nga na. Rai timung, ndai grau nna mungkan de shachyen ya dat ai amyu langai hku shachyen ya ai, bai dai ni na baw sang yawng lawm ai hku nna anhte hpe mungkan hta e internationalize galaw ai gaw sasana ni rai nga i, sasana ni hte British ni British colony masha ni rai nga. Shanhte hkum shanhte kaning nga ma ai, hpa nga ma ai nga ka timung, anhte hpe shanhte chye ai gaw Kachin sha rai nga. Dai majaw, ngai na theology hku gaw, ndai Kachin ngu gaw htaw Yaku hpe, i, Abraham hpe shaga amyu shatai nna ban masum daram hta she, i, Isak, Yaku a ban hta she, ndai mying jaw ai le i, na a mying Yaku n re, ya kaw na gaw Israela she rai na re ngu nna, dai kaw na mying jaw ai zawn zawn, i, ngai na Karai masa hku gaw, anhte mung, mi kaw na Karai Kasang a amyu gaw re ai rai timung, grau ngang kang ai amyu maga de gaw ndai Hkristan sasana du nna ndai Kachin ngu ai mying hpe i lang ya ai shaloi e, na a mying ya kaw nna htawm hpang de Kachin ngu na ra ai, ngu ai hte bung ai hku rai nga i, Karai masa. Ndai labau hku jaw grai mai, amyu myu anhte mai sagawn ai, mai tangrang hkat ai le. Sara kaba Hanson nan mung tsun ai i, Kachin ngu gaw n nga, Kachin ngu ai amyu gaw shawng de gaw n nga da, dai mying gaw anhte lang ai re nga i, shi na laika buk kaw nan dai hku ka da i, tsun mayu gaw anhte ndai shamying dat ai hku rai sai nga, mi kaw na nga nga timung, ndai gaw internationalize le, Sara Kincaid tu na Kahkyen hpe Kachin byin wa ai hpang ya, hypothesis taw gaw amyu myu nga ai. Rai tim, dai ni nang kaw tsun mayu gaw, ya anhte Kachin hpe maigan ni shamying ya re, hpa re nga na nkau mi grai tsun ai. Rai tim, anhte ndai nlang ai shani gaw bra sai hku rai. I, ndai kaw gaw Karai masa hku yu yang gaw, ndai Karai a, Karai lawm ai mying ngu hku anhte mai htai la hku rai nga i. Anhte na anhte kata kaw e wunpawng Jinghpaw, Jinghpaw wunpawng amyu myu nga ai. Dai ni hpe daw mi, i, anhte san Kachin ngu ai Htingnu hpe gaw, nye a ningmu hta gaw n mai hkra hku rai nga i, ndai hpe n mai jahten ai. Ndai kaw na anhte bra jang gaw amyu gaw ayun ayoi rai sai i. Ndai Karai masa hku anhte hpe yu ai shaloi gaw ndai grai ahkyak ai hku rai nga i. Maigan ni shamying ya re hpa re nga, mungkan hta gaw tinang hkum tinang shamying ai gaw kadai mung n nga le, rai, masha ni shamying ai hkrai rai nga. Anhte labau hta gaw hpan wa ningsang, chye wa ningchyang hkrai sha, shi hkrai shangai na, shi shangai wa ai hte shi na mying shi tsun ai. Dai gaw Karai re majaw i. Dai majaw masha ni shamying ai hpe n ra ai ngu ai ndai mung, ndai logically bai myit ai shaloi gaw, kadai mung tinang mying tinang shamying n nga, masha ni shamying ai mying sha re ngu le i. Ngai na, nye mying mung Zau Nan ngu, nye nu yan nye wa shamying ai i, ngai pyi n matsing ai, n dum ai, shangai ai hte shamying ai. Dai hku yawng mung dai hku rai nga i. Dai majaw gaw, ndai mung anhte myit hta bang da na le i, dai hpawt, ndai gaw, ndai hte seng na grai wa tangrang na lam jaw gaw n nga na re i, jahta chye na. Dai hku anhte myit hta chyawm bang da rai nna, ngai gaw Karai masa hku gaw, ndai gaw grai ahkyak ai ngu i, anhte yawng hkrum na ndai gaw re, ndai hpe awu asin n mai di ai ngu hku rai nga, ngai gaw dai hku Karai masa lachyum hku dai hku mu ai i, ndai Kachin ngu ai mying hte anhte galu kaba wa ai dai ni ndai madang re i, dai hku mu ai re. Laika lu sai, yu, sasana, ninggam lahkawng hta anhte laika lu sai, grai ahkyak ai rai nga i, nat sha naw jaw nga yang kadai laika galaw ya na kun n chye i. Sara kaba Hanson tsun ai gaw kadai mung sa hkrit ai da, Jinghpaw ni, dai ten gaw Jinghpaw nga lang ai le i. Jinghpaw ni hpe grai hkrit ai da i. Dai ngai maw ya hkan tsun ai, Myen laika sara langai ka gaw, Manmaw kaw pyi ma shayup yang dai, u Kachin la pyi, Kachin la pyi ngu tsun jang, ma ni gaw yup ai hku rai nga hkrit na i. Dai hku du hkra, ka tawn da lam ni nga ai i. Rang gaw, dai ni mung teng ai hte mung teng yang teng na i. Nau wa n ju ai majaw shamying jat, shamying ai mung lawm na i. Masha gaw dai hku le i. Grau nna ndai 1861 hte, 68 i, 68 hte 75 rai ang sai. Ndai Inwa kaw na Manmaw htaw mahtang du ni nga ai i, dai lawdan du ni, mahtang du ni a shara wa Mawa de, Mandalay to Moulmein nga i, Hkinghkyung wora de lam, hpaga lam waw na matu lung wa ai, John Anderson ni i, Major Sladen, Sladen rai sai i, Sladen ni shanhte grai law ai. Dai John Anderson gaw sara wun wa rai nga i, Kala mawng dak su tsi jawng gaw ai shi. Shi ka laika buk ni gaw, anhte hpe mana maka n re hku mu ai hku rai nga i, grai malala la hpang n nga hku mu ai. I, dai ni mung teng yang mung teng na rai tim, Sara langai mi bai ka ai gaw ndai, shanhte gaw hpunau myen ni jaw ai ningmu hpe hpai lung wa ai ni re ngu hku rai nga i. Rai jang gaw, dai ten e shada gasat gala hkat ai du magam ni shada, dai ni mung nga ai le i, man maw ga hpe mung, mawa ni hte pawng nna sa hpya ai zawn re ni mung nga sai nga rai nga i, ya dai laika kaw e dai. Rai gaw, dan re majaw mung anhte hpe malala ngu hku mung rai yang mung rai na, rai tim anhte nan mung kaja wa i, malala hkrit na zawn san ai ni mung rai yang mung rai wa na i, rai lai wa ang saga ai rai majaw, tsun yu laika mung Hkristan sasana ni lama n du yang gaw, i, laika gaw kadai galaw ya na re n chye ai. Dai majaw, Hkristan sasana ni a ahkyak ai lam hpe, ndai gaw, ninggam lahkawng hta i, Karai Kasang a amyu tai ai ninggam lahkawng hta, ndai ahkyak ai lam law law nga ai hpe, i, anhte mu ai, i. Rai gaw, dai gaw, Jinghpaw laika i, Jinghpaw laika ngu hku anhte lang na, dai ni anhte lang ai laika hpe galaw sai. Galaw yang, Shanhpyi laika hte dai hpe matut ai shawa mahkawn anhte KBC mahkawn kaw dai rawng nga i. Yu ya ndai, hpunau pawng Jinghpaw ni e, moi gaw Shanhpyi laika ya i, ni mahtang chyoi nlang Shanhpyi laika chyu sha sai nga i. Ya prat hta laika bai ya Shanhpyi laika n rai sai, laika mai sau hpraw i, nhta la n mai sai taw, ahkyak ai gaw ndai, laika dai hta la ai wa hpaji byeng ya lu na, dai gaw nga mai ninghpang rai, matsan ai n hkrum na sai, nga i. Ndai ya, ndai nambat masum i, laika dai hta la ai wa hpaji byeng ya chye lu na, ya anhte myit rai ndai rai sai i. Mahkawn ndai hpe kadai ka kun gaw n chye ai, mying n lawm ai hku re hymn book gaw i, Gauri Panlawng wa re kun i, lai hkring sara kaba ni, ndai hpe mung bai tsun dan ya marit lama i, kadai ka re hymn gaw n rawng ai i, rai tim ndai nambat masum i, laika dai hta la ai wa hpaji byeng ya chye lu na, dai kaw na, bu na gaw, dai gaw nga mai ninghpang rai, ndai masum gaw grai ahkyak ai hku rai nga i, hpaji byeng ya chye lu na, dai gaw nga mai ninghpang rai, nga mai ninghpang re, matsan ai n hkrum na sai. Rai gaw, ndai hku rai saga ai i ngu hpe anhte bai yu ra hku rai nga i, ya dai ni la i, mahkawn ndai hpe ka ai lam gaw shingran hku na ka na sai i, byin mayu lam hpe ka na sai. Shanhpyi laika hpe sha kau timung, mai sau laika bai lu ai majaw, ya dai ni gaw i, laika dai hta la ai wa hpaji byeng ya chye lu na i, anhte hpaji byeng ya chye sai kun? Ndai laika hte le i, ndai laika hte, dai hpe ya yu ra hku rai nga. Bai dai gaw nga mai ninghpang rai, nga mai ninghpang re kun? Anhte ndai laika hpe jai lang nna nga mai wa saga ai kun? Ndai laika hpe lang nna hpaji byeng ya lu saga ai kun? Ngu ai ndai gaw, mi ngai tsun ai, ga nhpaw kaw tsun ai, anhte dumhprut kau ai daw mung nga ai, ngu ai hpe myit nam du i, ya ndai gaw, dai hpe bai la re i. Dai jang gaw, lahta na hymn hta Jinghpaw laika gaw Shanhpyi laika a malai re hku anhte hkawn ga ai i. Rai tim, Shanhpyi laika na hpaji byeng ya yawng hpe Jinghpaw laika hte n lu ka da nga ai i, n lu ka da nga ai, ndai grai myit yu ra rai nga i. Ndai hku yu yang, Ola Hanson a bungli hpe anhte kanoi n dep ai zawn pyi rai nga ai i. Dai rai nna, sasana ni a hpang e anhte amyu sha ni shi galaw da ya ai Jinghpaw laika hpe satsaw sharawt ai bungli gade galaw saga ai kun, ngu ai hpe loi mi yu ga i. Ndai gaw, laili laika hpe shatsaw sharawt ai ningmu hku i, loi mi lawan ai hku yu na re i. Sara kaba Hanson a laika. Sara kaba Hanson gaw, Swedish ga chye ai, dai shi ga rai na, English ga chye ai, German ga chye ai, Greek ga chye ai, Hebrew ga chye ai, nga na ga da hpe mu lu ai. Dai gaw e, 1895 hta Jinghpaw laika ngut sai i, ya, laika ni hpe anhte sara palawng ni, laika, shanhte Jinghpaw laika labau ni hpe ka da ai i, hte shi mung grai sagawn nga hpe mu ai. Rai jang gaw, sara kaba Hanson chyawm gaw shawng na sara ni a bungli yi ngam hpe i, matut timung, mying gaw shi la ai ga rai nga i, shi la ai sha na shi mung gaw grai galaw le i, shi n galaw sha la ai ngu hku bai ang wa na, rai tim, mi kaw na le mi hpang da nga ai gaw shi bai i. Rai jang gaw, Chyum laika ya mani kalang anhte tsun saga ai. Chyum laika gale ai, 1927 KBC a 50 ning Jubili hta ap ya sai March shata 27, 1927. Dai Chyum laika ap la ai komiti, hkap la ai komiti zuphpawng hta gaw, komiti hta lawm ai ni, Sara Zau Tu, Sara Maran Robin, Maran Robin gaw shi gaw teacher, preacher hku rai nga i, hpaji tu mung rai, evangelist ma re shi gaw i, htaw hka hku ga hkan de mungga hkaw hkawm ai. Sara Lashi Naw, Sara Dumhpau Naw, Sara Damau Naw, Jinghpaw Gam, Major Jinghpaw Gam i, Subadar Major Jinghpaw Gam, Sara Seng Li, Sara Gumbu Shawng, Sara Naw Tawng, ja hte Lungseng Jubili laika hta gaw ndai hku ka da hku rai nga. Rai jang gaw, mani tsun ai, kadai hkap la ai, Sara Zau Tu i, Sara Damau Naw i, ngu ai ndai gaw, anhte bai myit shachyaw la ra hku rai nga, hpa majaw source gaw lahkawng yan nga. Ya ndai ja hte Lungseng Jubili laika hta gaw, Sara Damau Naw hkap la ai hku ka da ai hpe anhte yawng mu ai. Sara Teckenfeld a ndai A Century of Growth ngu ai KBC labau, shi na gaw D.Min kun PhD, D.Min rai sam sai, D.Min thesis re i, D.Min dissertation re majaw, shi gaw kaga ni n lu ai source ni hpe lu ai maw, ya mung ngai kalang tsun sai. Kaga ni, anhte ni n lu hti ai, htaw American Baptist Missionary Magazine ni hpe shi hti ai. Sasana sara ni a diary ni, notebook ni, mi na matsing nhkying ni hpe shi lu hti ai. Dai majaw gaw, ndai Century of Growth hpe ka Sara Teckenfeld na kaw mung Damau Naw ngu ai hku shi, Chyum laika hkap la wa gaw Sara Damau Naw re ngu ai hku, shi ka da ai hpe mu hti ai. Ngut jang e, maga mi de anhte Sara kaba Zau Tu re ngu hku nna ka ai mung, ndai gaw Sara kaba Sawat ka ai kaw e madung rawng ai i, Sara kaba Sawat ka ai kaw gaw, nang 1952 ning, 75 ning Jubili galaw ai shaloi pyi, Sara Zau Tu gaw dai grai dingla wa ai ten hta e, Chyum laika hkap la ai ten na hpe shi gade daram kabu pyaw ai, ngu ai lam ni hpe bai kalang mi tsun jahta ai, nga nna, Sara kaba Sawat na i, Laken Dajang ga gaw anhte yawng hti na sai, dai rawng ai. Ya gaw, dai hpe e, hpang e Sara kaba Awng La mung KBC labau hpe ka ai shaloi e, ndai Sara Sawat a source hku nna shi la ang ai nhten ngu dai hku bai mu ai i. Rai jang gaw, research ningmu hku yu jang gaw, moi ya Sara kaba anhte kaji kawa Sara kaba Doctor Hkyen mung tsun ai hte maren, ndai Ja hte Lungseng Jubili laika gaw loi hkring ngai lawm na, nambat langai ka ai anhte amyu ni tinang a lam hpe tinang a laika hte ka ai lam, laika gaw nambat langai re ndai, 1927 ning hta i, loi hkring lawm na re. Rai gaw, research ningmu hku gaw, Damau Naw e tau la ai ngu ai hku, ndai source lahkawng nga taw re majaw le i, Damau Naw e tau la ai ngu ai hku gaw loi mi grau mai byin ai hku rai nga i. Rai timung, ndai komiti kaw gaw shanhte yawng lawm ai re majaw, ngai gaw ning hku bai sawn ai. Sara kaba Zau Tu hte Sara Damau Naw arau tsap rai nna, Sara kaba Hanson gaw maw nanhte a matu ap ya sai nga jang, Sara Damau Naw gaw shi gaw shawng na hpung up sara ma re majaw, shi shawng gra, di tau la nna makau kaw tsap ai Sara Zau Tu bai gra, i, lahkawng yawn e, dai hku tau la ai hku anhte shajaw mung mai nga ai, ngu le i. Lahkawng yawn hpa majaw komiti kaw yawng lawm mawt nga ndai gaw yu, Sara Zau Tu. Rai jang gaw, yawng a malai hkap la ai wa Damau Naw nga hku gaw ka da nga i, Ja hte Lungseng Jubili laika hta gaw. Rai tim shanhte yawng komiti sha rai nga, rai gaw, rau tsap nna, shawng gra, di Chyum laika buk nnan hpe lata shawng shawn re wa hpe la ai hku rai kun i, anhte kadai hpe mung, lahkawng yan gaw anhte a ahkyak ai kaji kawa ni hkrai re majaw, Lahkawng yan e rau la sai ngu timung, mai lam sha rai nga, labau hpe gaw i, rai tim source gaw ya ndai hku nga ai ngu. Dai hpe tsun mayu gaw ya ndai gaw, mani kalang mi ga san pru wa majaw ya, loi mi jahta shalawm ai ga re ngu i. Dai jang gaw, Sara Kaba Hanson a laika ni, yu, A Grammar of Kachin Language. Ya shi hpe anhte ndep ai ngu hpe loi yu shangun na, yu lu na matu ngai ndai mana tup i laika buk ni ndai kaw bang ai hku rai nga i. Ngut jang nang de gaw, shi sharin ai laika, Kachin Reader. Ndai gaw, Karai Kasang a tara ma ni hpe jahpat ai laika, Sara Kaba Hanson na law laika ndai. Ndai de gaw, A Kachin Handbook, yu moi gaw, moi na wa dai rai nga, Kachin or Jingpho Language. Ya dai ni gaw ndai hpe anhte amyu mi hku le i, ndai hku sha gaw rai gaw re ai, ndai lachyum gaw ya dai ni na anhte a amyu sha ni contact kaw gaw, dai chyi mi anhte dabik nga taw sai le i, dai gaw rai sa. Gaw ya Sara Kaba Hanson a laika amu gaw ndai hku rai sai. Matut na naw nga ai. Ndai gaw ginding ga lachyum laika da, ndai Sara Kaba Hanson ga i, yu, Kachin Geography da. Ning re mung ka da sai hku rai nga, Sara Kaba Hanson i. Anhte pyi n dum ai le n rai. Ngut jang nang de gaw spelling book da i, Kachin spelling book. Ndai gaw Karai Kasang a tara aw ndai gaw mayat lawm sai i. Rang gaw, ya mi gaw ngai ndai laika buk hpe PowerPoint i, ndai Kachin Reader hpe ndai jahkring na ngai jahkring mi PowerPoint madun na hpa ni ka ngu le i. Ndai Kachin Reader gaw. Ya, yu, ndai gaw ndai rai sai. Shi sharin ai laika da, Jinghpaw tsun hkai ai maumwi, Kachin Reader, Kachin Stories and Poetry, collected and arranged by Reverend Ola Hanson. 1968 ning hta. Ndai gaw shi na Kachin Dictionary dip ai hkawng ning a hpang e shapraw ai rai nga. Laika ndai. Yang gaw yu, ndai gaw, laika hta rawng ai lam ni da shi hpa ka kun la i. Manau nau ai lam da Kachin, the first Kachin dance da. Lapu e kawa sat ai lam, wan hkru si ai lam, lasa si ai lam i, lasa si ai i. Ndang kasi ai lam, ndang si hpe tsun san, sharaw kawa sat ai lam, shawng hka hkrat si ai lam, mayu si ai lam i, ndai mayu i, mayu i, si ai lam, si ai hpe tsun nga, the origin of that. Jahpu nga tam ai lam, the hunt for sacrificial cattle, si nhpang gawn ai ga, si ai wa hpe hkungga jaw ai lam, si ai wa hpe nawng ai ga, nawng ai ga i, food nga nga, ga nga, ndai lusha hpe tsun sam ai, mang kashin ai hka la ai ga i, myu myu nga hpe ga da nga lu, tsu shabawn ai ga, minla lalaw ai ga, yup mang shaman ai ga, nsu nat jaw hpang ai lam, jaiwa ga, yu, dumsa ga, laka ga, ya hte sara brang ja, ya hte na bat hta san ai, tsun ai laka ga, yu. Ndai hku nna e, shi a, ndai ni hpe yu shaloi gaw, ma ni hpe sharin na matu shi, ndai ni hpe myit ai re majaw gaw, Sara Kaba Hanson a myit ai lam mung, tsawmra mi gaw, i, kaga ni hta laklai shai ai hku rai nga i, dai hpe anhte mu ai i, anhte pyi dai daram n myit ai le i, nkau mi pyi n na ga na re ai, dai shi ga da ai ni hpe i. Rang gaw, matut nna sasana ni galaw ai daw hta gaw, ndai Jinghpaw Shi Laika 1914, ya hte mung gaw tsun shalawm sai. Ndai Sara Kaba Guise nan editor galaw na dip ai i. Ya dai ni gaw shi laika n nga sai gaw i, anhte buga ni shapraw ai, ndai journal law hpa law nga gaw, amyu mi she rai nga ndai. Kam ai shaloi kalang lang masha ni pyi malap ai shaloi he, kalang mi bai pru pru re rai nga i. Nga sai kun, n nga sai kun, i, pyi malap, o ya, galoi na re sa naw san ai rai nga pru jang gaw, ndai ni gaw pung ding yang pru ai shi laika rai nga. anhte aten hta hkring mat sai le i. Ya anhte a dingyang pru ai baw n nga ai hku rai nga, dai shaloi gaw sasana ni a amyu laika sharawt dai gaw, sasana ni a madang pyi n dep ai zawn bai re ai hku rai nga anhte i. Dai moi daw na hpe anhte yu shaloi dai i. Rai gaw, Jinghpaw laika hte anhte ka ai anhte a lam, shawa mahkawn buk 355, ya ndai Sara Kaba Hanson a laika jahpan gaw, The Dictionary of Kachin Language hte Chyum laika sumla n bang da i, dai nlawng anhte yawng chye sai. Laika dai hta la ai wa hpaji byeng ya lu na, dai gaw nga mai ninghpang rai matsan ai n hkrum na sai, nga timung, dai ni du hkra gaw, Jinghpaw laika hpe hpaji laika mung n lu shatai nga ga ai. Dai laika hte anhte a nga mai ninghpang gaw n lu shatai ga ai, hpaji byeng ya laika n lu tai nga ai. Jinghpaw laika lu ai madang sha re da, laika hte amyu sharawt ai hta n lu jai lang ai sha n-ga, kanoi noi pyi shamat kau ai hpa majaw, n chye wa, yu kaji wa, n manu dum ai nga i, grai, grai yak ai law nga i, hpang jahtum gaw, kaga hku she grau manu dum wa i, yu. Ndai ni gaw grai mana maka anhte matu tsang shara rai nga i, kanoi noi pyi shamat wa i, hpaji laika n lu shatai ai gaw hkum tsun sa i, dai madang du na hkum tsun, kanoi pyi shamat, anhte ga hpe apyi apai nga shaga yang she arawng lu ai shadu ai zawn re myit masa du hkra i, anhte kaw nga wa i, grai n manu law, anhte ga hte tsun yang le nga i yu, ga mung n hkum ai law. Dai gaw hpa majaw, anhte nan kanoi shamat wa ga rai nga i. Dai majaw, 1895, ya ndai 1895 ngu ai gaw, maga mi de British asuya wa anhte hpe tara shang up hpang ai shaning rai nga. Tara shang up hpang ai ngu, The Kachin Hill Tribe Regulation ngu ai hpe shanhte, ndai 1895 hta chale nna, Jinghpaw bumga dai ten na le, Kachin tawngtan i yawng hpe shanhte up ai rai nga dai tara. Yu, dai hpang e, ndai rai sai. 1895, 27 shaning 32 ning na ai hpang e, shawng ningnan lang na, Jinghpaw laika hte ka ai Kachin ni a lam laika buk pru sai i. Ndai Myitung Sut Nau gaw Kaihtik na jawng shara re nga hpe mu lu ai i, labau hta dai hku hti lu ai. Moi na ni gaw jawng shara nga tim hpung shara mung rai nga gaw i, teacher preacher ngu ai, tara mung hkaw ai, laika mung sharin ai i, hpung shara daw mi, jawng shara daw mi. 47 ning na ai hpang pru ai laika yaw. Ya, nambat langai gaw mayat na rai sai. Nambat lahkawng gaw 47 ning, laika lu ai hpang 47 ning na ai hpang she pru ai gaw ndai rai sai. The Kachin of Hukawng Valley, Kawlu Manawng. Ga gale wa gaw Leiden, J. L. Leiden ngu wa ga gale ya da English hku, shi gaw Jinghpaw hku ka ang ai. Ndai gaw Gauri la wa rai nna, Hukawng pa na Kachin ni a lam hpe ka ai, ndai re. Yang gaw, nang gaw shi na content ni mung bang da i, ndai gaw, Genealogical History of Kachin da, The Search for Land in Hukawng Valley, lamu ka dam ram hkawm ai lam, Ancestral History of Kumlau and Kumsa Groups of Hukawng Valley, ndai Hukawng pa na Kumlau Kumsa ni a ru sai, kaji kawoi ru sai. Dai kaw na ndai Pisa ni, Ningbyen, Wangdu Nawng, ndai ni a labau ni nang kaw rawng ai, dai hpa amyu ni a labau rawng ai, Sam a labau, Hukawng pa na Sam a labau rawng ai, British ni du wa, Hukawng Valley de du wa ai lam ni rawng ai i, nang kaw e. Ndai laika gaw, nambat lahkawng ngu na, anhte nan, anhte ka, anhte a lam, laika buk re hku rai i. Shaning 61 na ai hpang masum ngu na laika buk du, pru wa. Dai laika buk gaw ndai re i, Pawng Yawng Amyu Lakchyoi Buk, Book 1A nga re i, Handbook for Pawng Yawng National, ndai gaw Htingbai Naw Awn i, ga re i. 56 ning hta dip ai. Ndai mung content ni rawng ai. Ndai gaw, 82 ning, Laika lu ai hpang 87 ning na ai hpang nambat 4 ngu na pru ai laika buk ndai rai sai. Ndai gaw ya hpang e dip ai she re, moi na gaw tithe hte kayat ai i, laika dai re. Ya ndai gaw anhte, ndai labau ka ai gaw, ndai gaw ngaloi kaji mat nga. Ka matsing ai ni hpaji du da shi naw da, sara usa sumlut gam, law hkum ja doi yaw, ndai num ni, salang sumlut gam, sumlut gam gaw lahkawng lawm ai. Law hkum ja doi i, num re i, num du, shi mung lawm ai hku rai nga ya, nu num ni, galaw lu ai wa gaw galaw ai sha re i, ndai gaw e, mu lu ai i, ndai content ni re. Ndai gaw nambat 4 ngu na pru ai laika re i. Ndai ni hpa majaw galaw dan ai anhte kaning rai gade ram shakut ga ngu hpe mu na matu le i. Asuya jawng kaw sharin yu sai, i, anhte a laika hpe asuya jawng kaw sharin yu sai. Ndai mung sara sumlut gam ni ka re, Jinghpaw hti ai laika hpung 4 da, Kachin Reader for Fourth Standard, Education Department, Kachin State Supreme Council i. Dai shanhte dip ai, ndai content gaw yawng shan hpyi laika na, jang ni yan jang nga law, sha-u sha-ing ai law i, hpyi lasawp su hpang ai, nat jaw hpang wa ai lam, hpa hpa nhprang wan hkru ai lam, shinggyim masha ni a lam, yawng dai hkrai re, makoi mayang ai hpang yam yat sara Hanson a laika kaw rawng ai i, ndai ni hpe tsang mali kaw sharin ai hku rai nga i, ndai ni hpe atsawm matsing ai kanu kawa ni lawm yang mung lawm na re i, grau lu tsun dan ai, dai hkring hkan. Mahtai shapraw yu ai lam. Lahta na mabyin hpe yu yang, Jinghpaw laika hpe lu la tim, dai laika hpe jai lang ai lam, hpaji laika shatai ai lahkam gaw malala wa lanyan ai hpe mu sai i, malala lanyan sai hpe anhte mu. Mung masa galai shai wa nna, kaga amyu sha ni a laika hpe jawng sharin laika hku n lang ai majaw mung, anhte a laika hpe hpaji laika shatai na yak ai lam rai na sai i. Nawku hpung ni hte shanglawt ni sha, Jinghpaw laika hpe rung lang laika hku lang ai hta lai nna, kaga hpaji laika hku gaw Myen hte Inglik laika hpe sha hti wa saga ai i. Kaga n hti gaw i laika hpaji chye, hpaji lu na matu gaw ya, computer hpaji mung Myen hku ka da gaw grai nga i, ngai pyi computer jawng atsawm n lung ai. Dai laika buk langai mi hpe ya sara wa mying pyi hte malap sai. Shi yawng ka da hpe ngai akri akrai hti nna, ngai lang na computer chye wa hku rai nga i. Tindan ngu na gaw bat hkawng kun sa hpa mung n chye la i, let nik zat sha kayat taw na hte sharin ai jan pyi, nang dai sha kayat taw na i e nga i san taw. Dai hku re hku i sharin, tsun mayu gaw yawng nga ai, Myen hku gaw ka computer hte seng ai mung nga ai, sut masa hte seng ai mung nga ai, ya Karai masa laika ni mung commentary zawn re ni gaw grai nga wa sai i. Dai anhte hpaji, ndai laika hte hpaji laika gaw n lu shatai hku rai nga i. Ndai daw hta gaw ram ram wa nga sai i, rai tim hpyi ai masha n law ai. Hpaji byeng ya laika madang garai n du ai i. Ndai gaw laika ka ai ni gaw ya grai nga i. Grau nna gaw sara bungga ja li ka da ai laika ni gaw anhte hti nan hti ra hku rai nga i. Dai gaw ya, ndai gaw ngai ka tawn da Lagai Brang Shawng, ndai gaw nye wa ka da Nat Jaw Labau i hpe tsun ai, Tsa Magawng, Hkasha Uma Awng, kaga grai naw nga, dai gaw ngai dum ai hpe nang kaw gan ka dat ai sha re i. Rai timung, ya laika buk gaw nga sai, rai tim anhte hta sharawng shara hti ai masha n nga ai i, nga gaw nga ai, rai tim n law ai. Dai majaw mahtai gaw, Jinghpaw laika gaw nga mai ninghpang gaw garai n lu tai shi hku rai nga i, anhte mahkawn hta wa vision jaw da timung i, dai majaw anhte naw shakut ra ai ngu ai, masa hku mu ai. Karai masa ningmu hku bai yu ai shaloi gaw, Karai masa labau hpe yu yang, KBC gaw 1971 hta Kachin Theology Association, ATA hpe hpaw hpang sai hpe mu ai, laika buk hta mu ai yawng ai gaw ndai gaw. Rai yang, ndai hpung gaw Kachin theology maga shading ai lahkam hku chyawm gaw dai ten hta n rai shi ai i. Rai tim, 1977 hta manau dum ai ya hte hkan mung tsun sai. Manau dum hpang wa gaw Karai masa hku gaw lahkam kaba htawt ai lachyum gaw re hku rai nga i. Rai timung, wang lu wang lang Kachin theology myit mang na aten chyinghkraw chyawm gaw, dai aten e garai n du madawm nga ai i. 1980 jan aten kaw nna sara Nngai Gam gaw Kachin theology ra sai lam, Kachin theology galaw ai shaloi mi na anhte a shanhpyi laika hpe hti ra ai lam ni tsun hpang wa sai i, dai ten e nkau mi hkap la lu ai, nkau mi n lu hkap la i, dai gaw prat hta hkan nna rai nga i. 1992 hta ndai KTA yaw mayat ngai ATA ngu tsun ai, dai n re, KTA, Kachin Theology Association i, ndai hpe e, ya gaw sara kaba ni lawm ai la i, sara Singkawng ni, sara kaji wa Doctor Hkyen Naw ni shanhte grau chye. KBC a Kachin Theological Education Department de bai kayin la dat sai hpe mu lu ai i. KTA gaw KBC a Karai Masa Hpaji Magam Dap de gale wa ai shaloi, ndai daw hta i, Ja Ha Za Makam Shanan Awm Dawm Karai Masa ngu ai laika buk ni hpe KBC hku tara shang dip shapraw wa ai madang de anhte mu lu ai i. Ndai gaw Karai Masa hta lahkam bai htawt wa ai lam hpe da i. Ndai aten du hkra bai nhtang yu ga, Kachin a lam ru di ru hpang hpe shanhpyi laika hta mu lu na hpe dum hkawn nga ai ni nga magang ai, rai tim, nawku hpung kata tang du ai hku sharin achyin ya ai lam, Karai Masa ningmu jahpaw ai lam hta, nau n nga shi ai, nau shan rai n nga ai daram re ai dai hpe, tatut anhte naw galaw ra ai. Ndai gaw ya hte anhte tsun ai kabung law, manau law, htawngka law ngu ai, anhte hta naw ung ang ai gaw ndai anhte hpaji jaw hkat ai, jahprang hkat ai, htunghking sharin hpawng ni mung anhte nawku jawng kaw galaw ra ga rai nga ya i, shanhpyi laika sharin hpawng ngu zawn re ni mung anhte galaw sa wa ra na hku rai nga i, ndai masa hpe mu lu ai i. Prat ningnan myu sha ru di maga, Chyum laika hte shanhpyi laika, ndai gaw ya hpang e galu galang gaw hpang e tang madun ai lam langai rai na re i. Ya, ru di maga identity ngu ai hpe kachyi mi myit yu ai shaloi i, ndai marai langai mi kadai re hpa re ngu gaw external recognition hte internal perception ngu ai. Shinggan masha ni e mu nna hkap la tsun shaga ai hte e, tinang nan tinang hkam la ai, ndai lahkawng pawng ra ai ngu hku rai nga i, dai hku tsun ma ai. Ngut yang ndai kalang lang gaw given and chosen i, given ngu gaw mi kaw na tinang lu la ai, rai tim kalang lang gaw tinang gara maga tsap na ngu mung lata la ra ai hku rai nga i, ndai prat e. Recognition le i, chosen. American mungdan de sa nga green card lu jang gaw, American mungdan masha hku, you have chosen that one le i, nang dai hpe lata la sai. Dai na identity rai nga le i, maga mi. Ya ndai Francis Fukuyama laika langai hti shaloi ngai grai ra ai i, dai majaw dai ni ndai gaw la da. The End of History nga ai laika ka wa le i. Shi na laika tsawmra law, shi na laika buk gaw identity nga re. Shi gaw ndai hku da, ndai gaw e, ndai identity hpe myit ai shaloi shi npawt nhpang hku gaw, the problem of thymos, thymos nga hti kun, thymos nga hti kun, i ndai. Ndai thymos gaw da is the part of the soul that craves recognition of dignity. I. Dai thymos ngu gaw, myit masin kaw e, tinang a sari sadang hpe, masat masa galaw ya hpe ra marit ai, ndai hpe tsun ai re da, myit masin kaw i. Tsun yu gaw, tinang a sari sadang, tinang kadai re hpe masat masa galaw ai hpe ra ai hku rai nga i. Recognize galaw. Isothymia is demand to be respected on an equal basis with other people. Ndai wa bai yang gaw, isothymia gaw kaga hte maren tinang hpe masat masa galaw hkungga la ra hpe ra ai da. Megalothymia, i, dai hku hti dat ga. Ndai gaw bai loi mi, desire to be recognized as superior. Ndai manghkang gaw ndai gaw, kaga ni hte grau ai wa re ngu nna masat masa galaw ai hpe hkam mayu ai myit masin hpe tsun ai. Ndai nambat masum wa, megalothymia, i, thymia kun thymia. Ndai gaw manghkang rai nga i, desire to be recognized as superior. Kaga ni hta grau ai wa hku masat masa galaw na hpe ra ai, ndai hpe tsun ai. Rai gaw, ndai anhte grai myit yu ra hpa rai nga i. Dai majaw, maren re hku shaleng ai gaw nau n nga ai daram re hku nga mungkan labau hta gaw i. Ga shadawn moi shanhpraw ni mung shanhkyang ni hta grau ai hku Chyum laika lang na shaleng ai. Ndai ni gaw mayam tai na hku shangai wa ai ni re ai i. Ya anhte grai, grai hkup galaw law re, grai rahpa galaw law re, ndai Aristotle wa pyi gaw, mayam ngu gaw nga ra ai ngu hku rai nga i. Mi kaw na ndai shangai wa kaw na mayam tai na matu rai nga. Dai majaw shi tsun ai gaw, some are marked out from birth for subjection, others are born to rule. Shi tsun ai, nkau gaw dip sha hkrum na matu shangai wa, nkau mi gaw up na matu shangai wa, ngu nna Aristotle tsun ai hku rai nga i. Dai majaw, Aristotle tsun shagu mung anhte matu gaw n jaw nga i. Karai masa hku gaw. Ndai zawn re masa kaw na mungkan labau hta gaw, hierarchy, patriarchy ngu ai, ntsa de na masen lung wa, dai masen ai gaw npu de bai nhtang, achyaw hkrat wa re ai masa i, ndai htawp tawng masa gaw shinggyim uhpawng shagu ngu hta nga wa hku rai nga i. Anhte kaw mung nga lai wa sai le. Dai gaw, dai ni mung nga na le i, n chye tsun. Dai majaw, prat ningnan Wunpawng maga gaw gap ai hta gaw, ndai ni hpe anhte bai myit wa ra na hku rai nga i, ninggam masum hta le. Mi tsun ai, ninggam langai hta anhte na anhte manu rawng ai, ninggam lahkawng hta Hkristan a majaw anhte galu kaba wa sai, i. Rai timung, ninggam masum hta gaw dai lahkawng hpe shanhpyi laika hte Chyum laika hpe pawng nna anhte lam bai ninggam masum kaw gaw dai shaleng ra hku i. Dai majaw, n shaleng jang, ndai zawn re ni naw ngam nga mai hku rai nga, ya tsun ai lam i. Dai majaw, dan dai hierarchy, patriarchy nga re majaw, justice ngu ai tara rap ra ai lam hpe myit yang pyi gaw, hierarchical justice ngu naw nga ai da. Ntsa kaw na yu wa ai justice i, masha utsang hta hkan nna manu dawdan ai justice nga wa ai, ngu hku rai i. Ndai gaw laika ni hkrak ngang kang ai hku ka da ni nga ai. Prat ningnan Wunpawng amyu sha ru di maga hpe given sha n mai ai, chosen mung lawm ra na re i. Ndai hpe ngai gaw san sha mu, not only given, but also chosen i. Anhte lata la, anhte prat ningnan Wunpawng maga hpe mu shaleng ai shaloi le i, anhte gaw gap ai shaloi, lam nkau mi hpe moi gaw moi, ya gaw ya masa hku bai gaw gap la ra na re. Hpa majaw nga yang, lam nkau mi gaw tinang a matu jaw htup dum tim, kaga manang wa a matu n jaw ai ni nga ai. Shinggyim masha manghkang gaw yak ai gaw ndai rai. Tinang a matu jaw yang, yawng a matu jaw na shadu ai. Rai timung, anhte amyu sha langai hpe gaw gap ai shaloi, yawng a matu jaw ai hpe tam ra na hku rai i. Hpa mi rai rai le i. Yawng a matu jaw ai ndai hpe lata la. Anhte mung mung yawng a matu jaw ai hpe tam ai ga rai nga ya i. Yawng a matu jaw ai du wa ai shani gaw yawng ngwi pyaw na hku rai. Moi kaw na ngu yang, hkringhtawng hpe tsun ai hku mai byin ai i. Rai tim, hkringhtawng gaw prat masa hta hkan nna, htap htup ai hku lachyum bai htai la ra ai i. Yesu mung tara i, law hpe shi shangang shakang na sa wa ai. Rai tim, Yesu htai ai law hte Hparishe ni htai ai law a lachyum ni gaw shai nga i. Ndai gaw prat hta hkan nna hkringhtawng hpe lachyum bai htai ai lam rai nga ai i. Dai majaw, prat ningnan Kachin amyu sha ru di maga hta gaw, anhte shanhpyi laika ninggam langai, Hkristan Chyum laika ninggam lahkawng, prat ningnan hta gaw ninggam langai hte lahkawng hpe pawng hkyin nna anhte myit ra na re i. Ndai gaw ya hte hkan kaw na anhte tsun hkrat wa ai hpe ya dai ni asan sha bai ginchyum dat ai, gumhpawn ai hku rai nga i. Anhte a tatut mahkrum matut mabyin masa lam ni hpe, ninggam masum kaw na prat ningnan Kachin amyu sha maga hpe gaw gap ai shaloi, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai hpe myit dum ra na hku rai nga i. Dai majaw, given gaw anhte a npawt rai na i, ga shadawn given nga jang gaw, anhte mi kaw na, sasana ni mung tsun ai i, ndai n-gup mau mwi re majaw sakse madun gaw yak ai, rai tim, lachyum hpe sha mai la ai. Given ngu mi kaw na anhte gaw kanu langai, kawa langai kaw na shangai hkrat wa ai ni re, common ancestor kaw na hkrat wa ai ni re ngu ndai gaw, Sakse wa n madun tim anhte myit gaw dai nga ai re majaw, dai gaw anhte given rai nga i, anhte amyu ni yawng gaw langai sha re, Karai Kasang anhte hpe shangai re, ngu ai. Chosen ngu ai bai rai jang gaw, ya, nkau mi hpe gaw dai ni anhte lata la ra taw ni nga ai, anhte gara hpe la na. I, ndai gaw grai galu na re, dai majaw grai wa n tsun sai. Adopted i, anhte masa hta hkan na adapt galaw i, dai ni kaning re, moi gaw moi, ya gaw ya le, dai hpe tsun ai ga. Ngut jang constructed. Mi kaw na hpring tsup ai hku, myu sha maka ra n rawng rai nna, le wa gaw n nga ai i, prat hta hkan nna bai gaw gap jat la ai lam rai. Dai majaw, amyu tai ai ninggam masum hta Karai masa lit gaw, Karai masa hkrai nga timung, sa galaw ai ni mung, ta gindun ra hku rai nga i. Karai masa n lawm ai mung masa gaw, anhte amyu ni a matu gaw, n mai byin ai hku rai nga i. N mai byin ai i. Karai masa hte pawng ra ai, Karai masa kaw ru di ra ngu hpe anhte wa mu ai i. Dai majaw, hpang sum gaw Karai masa hku gaw, anhte gaw Karai Kasang amyu re, Karai jaw ai lamu ga re, Karai Kasang gaw anhte ningpawt re nga jang gaw, Israel ni na zawn God, people, land, ndai masum rum i, ndai de kre ai hku rai nga i, ndai de kre ai shaloi e grai ahkyak ai lachyum gaw, nga yawng nga pra gaw Karai a sai gun ai ni re ngu mu ya hkan ngai shaleng ai. Karai a shangai ai, hpan ai hku sha n re, sai hte shangai ai re majaw, anhte ngwi ngawn ai shada da, maren mara re ai hku nga pra na matu gaw, shinggyim masha shada sha n rai, amyu masha shada hkum tsun, shinggyim masha shada sha n rai, nga yawng nga pra, hpun kawa dusat dumyeng yawng gaw, Karai sai langai hpe sha gun ai, ngu ai lachyum gaw anhte hta mu lu hku rai nga i. Dai majaw, anhte prat ningnan myu sha maka ninggam masum hpe anhte gaw gap wa ai shaloi gaw, Karai masa hku ndai lam ni hpe anhte myit shalawm ra hku rai nga i. Karai masa nga tim laksan re, anhte mungga htawn ai hkan, nawku hpawng hkan, kamung shahta hkan ni, ndai ni hpe anhte myit hta bang nna i, manang wa hpe hkra ai baw ga, manang wa gaw n ra yang n ra, ngai ra yang rai sai ngu baw myit masa ni hpe, ga ngwi ngwi shayawm kau rai nna, yawng hpe i, maren mara rap rap ra ra rai nna, hpyen hpyen pa pa rai nna e, ta gindun let hkawm lu ai lam ningmaw hpe gaw gap na matu, ya ra ai hku rai nga i. Dai majaw, Karai masa ngu ai mung, yawng a matu jaw ai Karai masa rai ra ai. Tinang a matu mung n yawm ai, tinang a matu reng ai lam hpe tsun ai majaw, kaga ni hpe n hkra na, ndai ma grai ahkyak ai hku rai nga i. Ma ya hkan mung ngai tsun ai hte maren, anhte gaw, tinang a lam marai langai ngai hpe shakawn yang, kaga langai hpe gaw bai, dai gaw shatan kau ai hku rai nga, n re ai hku i. Ya anhte byin ging ai gaw, marai ngai hpe ram ai lam tsun yang, kaga wa, shi zawn n re wa hpe mung, shi manu hpe mung mu ya ra ai hku rai nga i. Dai hku na prat ningnan, anhte myu sha maka hpe myit wa ra na re, ngu ai hku i. Dai hpawt gaw ndai hte tang madun ai rai sai, grai chyeju kaba sai.